Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui dans l'émission Petit Plaisir Créole. On aura l'occasion de faire cuisiner quelqu'un de La Réunion, quelqu'un que tout le monde connaît ici parce que c'est un artiste, un chanteur et, que dis-je, un artiste complet parce que li joue de tous les instruments et bien entendu, li chante, hein, é si zot in larm, zot i koné, hein, le morceau David Louisin. Oui, David Louisin, ce soir, li sa fé kuizine anou in rougay, in rougay, in rougay sosis. Ouais, in rougay sosis. Zot i di amoin konmsa ke quoi de plus simple de faire un rougail saucisse, mais il paraît qu'il existe autant de rougails de saucisses que d'hommes à La Réunion, et de femmes aussi, bien entendu, hein. Donc, David Louisin, ce soir, il cuisine son rougail saucisse à sa façon, ali tousèl, la di, may pandala, sé li ki fé son rougay sosis. Ben, nou va alé tout de suite dans cette émission Petit Plaisir Créole, le petit plaisir créole sur Kanal Austral. Allez, lé parti, é nou retrouv dans un petit instant. In soir, dési Kanal Austral, mi antann zot tout i kri : « David, fé rougay sosis pou nou. » Ma la fé. Mèm si moin lé pa in kuizinié, mé mi la fé, mi la fé, mi la éséyé. É aparaman, nou va oir talèr si lo rougay sosis lé bon. Lariv in gro samdi soir, kan ma la ariv Kanal Austral, ma la fé rougay sosis, ma la domann azot : « Èske lé bon ? » É ben la, sa va konmsa. Zot va gouté dabor. Apré, va dir amoin si fo zot i manz, oubien si fo mi arèt shanté, oubien mi arèt kuiziné. Mèrsi a tous. Hein, et avec David Louisin, hein, kisa i koné pa David Louisin ? Ben, i koné an tan ke shantèr. An tan ke shantèr, mé oui, mé i paré k'i koné pa li an tan ke kuizinié. Non, kuizinié amatèr, hein, amatèr. Non, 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 mé fé in ti koukou, madam. Koukou, sé la ke sé bon. Non, parske tanzantan, son kaz la, hein, li manz bon manzé, hein, akoz madam. Voilà, mé pa akoz de moin. Non, non, mé isi, la, li la désidé, hein, François. Ou koné akoz nou di nou koné pa li an tan ke kuizinié ? Hein. Parske li invit pa nou. Li invit pa nou, sé pou sa, hein. La pa tonbé dan lorèy d'in sour, hein. Voilà, voilà. Mé mi tiéra pa zot, t'inquiète. É la kuizine, ou, sé pétèt pa in gran istoir d'amour konm la mizik, mé kan mèm, ou kuizine. Oui, mi kuizine, ben, parske fo bien mi manz, a in moman doné. Une nécessité ? Une nécessité, parske moin, mi èm bien, tanzantan, mi fé kui, mé pa forséman pou lé jan. Mi fé kui pou moin, pou la fami, mé mi évit de fé kui pou, mi gingn pa évit de, non, parske sé la pèr de dir ke de désevoir lé jan. Sé sa, sé sa. Donk, kan ou invit demoun la kaz, sé toujour madam ki kuizine, alor ? Voilà. Ou la konpri, alor. Ah, ma konpri, ma konpri. Voilà. Zordi, konm madam lé pa la, bien antandu, hein. Donk, ma désidé de tié azot tout. Voilà. É nou koné ke sa fé, ouais, hein ? Bon, ben, in rougay sosis, la baz, normalman, tout kréol i fé in ti rougay sosis a son fason, mé i fé in ti rougay sosis. Ou koné ke le rougay sosis, sé le pla par excellence des Réunionnais. Et d'ailleurs, kan ou tap rougay sosis sur Internet, hein, sé dan rougay sosis ou na le plus de vues, le plus de pèrsone ke la fé in rougay sosis. Exactement. Hein ? Ki la pa fé in rougay sosis dan son vi ? Mé ou na dé gran kuizinié fransé, nou, La Rényon, la fé le rougay sosis a sot fason, hein, ouais, bon. Oui, parske ma vi in pé ziska le grin dedan. Ah ben, le grin dedan. Franchement, moin, mi apèl sa kasoulé, hein. Kasoulé. Mé bon, mi apèl sa kasoulé, hein, parske ma la vi osi in ti pé lé zinfo. Bon, sé in rougay sosis, moin, a la baz, so tomat, so zoignon. Voilà. É la, ou sa fé anou in rougay sosis a out fason. A mon fason, mi pans in ti pé a fason in ti pé prèsk tout le moun osi. Parske mi souvien osi, ti anekdot, kan mi parti su la métropol laba, lé sosis lé pa forséman asézoné. Donk laba, nou mèt in ti pé lay, nou mèt in ti pé le tin, nou mèt in ti pé, parske pou asézone in ti pé le sosis, parske le sosis nou itiliz laba, sé lé sosis de Toulouse, kan nou lé an métropol. Ouais. Lé sosis de Toulouse, mé bon, la, isi, La Rényon, an zénéral, sosis lé kan mèm bien asézoné, hein. Mié asézoné ke la métropol. Mi di pa bien asézoné, mé bokou mié. D'accord. Voilà. Bon, le charcutier ki fé sé sosis, isi a La Rényon, li mèt déza du tin dedan, li mèt du poiv dedan, li mèt du sèl dedan, li mèt in pé de jirof osi dedan, li mèt bokou zépis a l'intérieur. Mé sé pou sa ke talèr la, avan nou la komansé la, nou la pa vi, hein, mé an tou ka, lé téléspèktatèr la vi, ou la fé bouyi. Ah oui, i fé bouyir le sosis, pou anlèv le sèl dedan. Voilà, pou anlèv in ti pé sak néna otour, le ti gra, le ti zafèr, su le koté, nou fé bouyi, nou rins ali apré. Voilà. Apré, nou fé frit ali, é sé la ke sé bon. É donk la ou sa fé frit ali. Ouais, fé frit ali. Apré, antié, hein ? Voilà, antié, mé apré, ou néna dé pèrsone ki èm bien le sosis antié, ouais, fé rougay. Mé amoin, mi èm bien osi koup ali an ti morso. Koup ali an ti bout, pa forséman an ti morso, mé apré. Ouais, ouais, ouais. Sé in gran klasik, sa, le koup morso. É sa osi. Alor, nou néna sa ti koup sosis droit, épi nou néna sa ti koup sosis. An bien, Bernard, lot koté laba, ou koné Bernard, li fé son machin, li koup le sosis an... Non, mé Bernard, sé in kuizinié, é moin, sé David Louisin, moin lé shantèr. É moin, mi èm bien lé sosis kan lé antié. Ou koné poukoi ? Parske moin la fé larmé. Ou koné larmé, hein ? Le RSMA. Fé in ti koukou a tout lé RSMA, hein, de La Réunion, enfin, La Réunion. La Réunion, sé le RSMA, hein, le régiment de service adapté isi a La Réunion, hein. É bin, isi, kan moin té o RSMA, na kèlk zané de sela, mé nou parl la d'in tan ke, bon, jenn de 20 an, lé 20 an, i pé pa konèt, bien antandu, hein. É bin, lé sosis té antié. Poukoi ? Parske kan ou ariv a sak i apèl lordinèr, lordinèr, sé la kuizine dé militèr, é bin la, kosa té fé, té trap in sosis, té donn aou. Ouais, lé vré. Lé sosis, té antié. Donk, zordi, kom i fé an gasi, i fé toujour antié. Ouais. Mé apré, ou kroi ou lé ankor larmé. Ou kroi ou lé ankor larmé. Voilà. Bin, moin la pa koni sa parske moin la fé larmé an Frans, é bon. É la pa rougay sosis. Lavé pa rougay sosis. Malérèzman, té oblizé fé sosis le week-end. Le week-end. Voilà. Dakor. Zot té kuizine in ti pé le week-end laba koté an Frans ? Ah oui, kom té an Frans, mi souvien, dan larmé, té vréman an 99. Ouais. É bin, le week-end, navé in shèf, in shèf kuizinié té travay a lordinèr. Ouais. Li, li té le shèf, é sété in kréol. É ziska zordi, ma gard kontak, mi salié ali, shèf Grondin. Si ou gard amoin, ma pa oublié aou. De tout fason, li fé son retrèt isi La Réunion. Ah ouais. É nou, la fini rovien anou, 20 an apré. É donk, sété le shèf. É le week-end, sa manz shé li, oubien li té fé in ti kuizine, in ti kari pou nou. Le shèf kréol, alor ? In shèf kréol. Non, parske kan ou apèl Grondin, forséman, voilà, sé ou lé sirman Grondin, lé sirman kréol, hein. A 80 %, parske nou néna ankor 20 % dé Grondin ki lé pa, exactement. Bon. É François, nou koz bonpé, mé i fo ke nou sa kuizine in ti pé, hein. Alé, voilà, alon fé frit in ti pé. Out sosis laba, la fine bouyi, ou fine fé bouyi, épi talèr, sa la vali. Ouais, nou rès in ti pé, é apré, bin, nou komans la, hein. Mé la, sa va, la vali laba. Ok. É apré, nou rotrouv in instan. La fine fé bouyi ali, mintnan, bin, nou rins ali. I voi sosis La Réunion, sa, hein ? Rien. I tien ziska o bout. Ah ouais, ouais, ouais. Non, non, sosis La Réunion, eskiz amoin, hein. Sé pa ke dénigr, mé sosis Toulouse lé bon. Mé sosis La Réunion lé inkonparab. É kom i di mon dalon David, du snack bar, sé la ke sé bon. Bin, sé la ke sé vréman bon. Bin voilà. Nou la trouvé sak i apèl l'allumeur du réverbère. L'allumeur. Ou koné l'allumeur du réverbère, hein, le Petit Prince, hein ? Sé, di amoin, le Petit Prince. Saint-Exupéry. Saint-Exupéry, bien sûr, ou koné Saint-Exupéry, voilà. L'allumeur du feu. L'allumeur du feu. La lumière de feu. Voilà, la lumière de feu. Eh bien là, ou néna in zoli kostim kom moin. Sé in kostim, la lumière de feu. Voilà, voilà. En tout cas, François, tout lé kuizinié de Kanal Austral, nou lé a pé pré sis ou sèt, hein. Fo dir ke Kanal Austral la bien progrésé, hein. Bin oui, parske mintnan nou néna in kostim. Mintnan nou néna in kostim. Voilà. Si sèlman sété a koz de sa, nou noré été in gran pa pou lom, mé in ti pa pou limanité. Voilà, voilà. En tout cas, mintnan, tout lé kuizinié nora zot non afishé dirèkteman. Komsa, nou sora nou va konèt ki fé bétiz. Ki fé bétiz. Ki fé bétiz. Hein, nou na Toto shé nou, nou na Patrick shé nou, nou na Bernard shé nou, nou na, amoin, nou la rienk fé zès, hein, parske... Mé se soir, nout kuizinié, sé David Louisin. Mani a lésé, apré, banna sa réfléshi, sa rogardé pou voir si donn amoin. Si anbosh aou. Si anbosh amoin, si mi gingn mon non kom Bernard. Ah. Non, parske i fo mérité le non dosou la, hein, sou Kanal Austral, hein, i fo mérité. Sou Kanal Austral, i fo mérité se non. Voilà. Pou linstan, mé la lésé. Mi pran mon mal an pasians, avèk la shans, nou va rotrouv nout légzistans. Ouais, donk, voilà, alé, sé... Alor, David, ou fine lav lé sosis ? Oui, la fini lav lé sosis. Ouais. La, mintnan, ma mèt, parske marmit té in ti pé mouyé. Nou la fé sèk lo ti lo dedan, ouais, é mintnan, sa pran in ti pé d'luil. Mèt dedan, ouais, é shof in ti pé d'luil, é larg lo sosis, voilà, fé frité. É la, Bernard i amenn de luil pou ou, sé luil de kolza, hein, ke nou itiliz sé dernié tan, hein, puiske i paré ke luil de kolza lé bon pou la santé, lé bon pou la santé, hein, é sirtou pou sa. É i fo pa kroir, i fo pa konfonn avèk luil de kolzak. Kolzak. Ouais, non, mé kisa la shant la kolzak, la ? Hein, é kisa la shant la kolzak ? Gèt si bébèt koko, la kol sou pié zak. Zak la pa mové, pa kolzak, on zak soso. Ah, Jean Albani. Pétèt Jean Albani, mé shanté par, par Peters. Peters, Alain Peters, hein, kan mèm, hein. Oui, bien sûr. Gèt si bébèt koko, La kol si pié Zak, Zak la pa mor i krak. Dann la kol Zak Soso, kèt si bébèt boubou. La kol si pié Zak, Zak la pa mor i krak. Dann la kol Zak Soso. En tout cas, c'est l'huile de colza aujourd'hui, hein. Là, il faut écarter un petit peu parce que sinon, ça saute un petit peu partout. Konm di mangay. Voilà, koi fé le tcha. Le tcha. Donc là, c'est le tcha. Voilà, koi fé le tcha, mangay. Gard sa. Mangay, rienk le tcha. Allez. C'est dangereux, dangereux. Vous l'avez vu, i blès anou. La preuve que vaut mieux mi shant que mi cuisine. Non, mais jusqu'à présent, lé bon. Pour l'instant, voilà. Hein ? Qu'est-ce que de besoin là pour l'instant ? Voilà. En tout cas, mi mora pa de fin chez moi, hein. Ouais, ouais, ouais. Mi mora pa de fin, moi. Non, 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 non. Voilà, sa, la preuve. Alors, sur le côté là-bas, nou néna nout zoignon, nout tomat, lé ashé, é piman, konm nou néna mésyé Sivadji ki manz pa de piman, donk nou va fé plézir in ti pé tout le monde, donk nou mèt pa piman, nou lès in ti pé san piman pou li, é apré nou va razout in ti pé piman sur la fin pou sak i manz piman. D'accord. Donc, tu veux dire que là-dedans, on rajoute pas l'ail, on rajoute pas gingembre, on rajoute pas le thym, tout ça là. Moin, mi razoutera pa parske nou néna déza dan le sosis. Voilà, nou néna déza de très bons saucisses. Oh, sinon, on pourrait rajouter éventuellement. Normalman, in rougay, i mèt pa lay, hein. Ah. In rougay, i mèt pa lay. Sa fé rougay, la. Hein ? Voilà. Rougay, la baz d'in rougay sosis. Et est-ce qu'on met safran dedans tout à l'heure ou ? Mé ékout, mi va èt onèt avèk zot, moin, mi èm safran, mé mi mèt shé moin. Mé konm i fé shé lézot, èksepsionèlman konm zordi, shé mésyé Coindin, donk, mi mèt pa. Parske la baz d'in rougay sosis, déza, nou néna le tomat é lé zoignon. Voilà. Pas de safran aujourd'hui, alors. Pas de safran. Un vrai rougail de chez Rougail, hein. Voilà, vrai rougail. Un rougail rouge, quoi. In rougay rouz. Nou va fé pa konm Volnay, nou mètra pa safran dan le rougay sosis. Sinon, i fé lasasin. Pa lasasin. Nou fera pa lasasin. Voilà. Parske néna dé shèf kuisto rényoné ke mi sali d'ayèr, la touzour di, dan in rougay sosis, la baz, sé lé zoignon é lé tomat. Voilà. Donk, bon, apré, moin, mi lé pa kuizinié, donk, moin, pou moin, mi baz sur le fait que, ki dépan de la kalité du sosis. David, ou sava souvan an Frans, alor, pou dé prestasion, hein, mizikal, bien entendu, hein. Donk, kan ou ariv laba, la, hein, zénéralman, ou lé invité par dé Rényoné, hein, instalé an Frans métropolitèn, hein, ou an Frans égzagonal, excusez-moi, François, hein. Voilà. Non, mé an Frans mèm. An Frans, alor, an Frans, hein. É a shak foi ou ariv laba, la, hein, banna, promié pla, sé koi ? An zénéral, la baz. Kan i invit aou, pou zot, sé in onèr de sèrv aou in rougay sosis, mé in kari poulé. Ah, dakor. Ouais. É apré, i ariv osi ke mi tonm shé dé zami laba, bin, nou fé kui in ti manzé. An zénéral, bin, moin, mi voyaz défoi avèk mon ami Jazz Segui. Sa, sé in super kuizinié, mi sali ali. Donk, ali, li fé kui manzé pou nou. Apré, sinon, Fano osi, sa ki fé kaméra. Fano Design, ouais. Fano, sé in super kuizinié, Fano, li fé dé sivé, li fé tout kalité kari. Mé a in moman, li lé la, mi superviz, mi rogard, é mi manz, mi gout. Oui, é apré, mi di azot si lé pa bon. Non, parske fo konsant aou pou alé fé la prestasion le soir. Voilà. É si lé pa bon, mi di azot, hein, mi amèn pi zot. Apré sa, fo alé, épi voilà. An tou ka, le bann sosis i komans bien revnir la, Bernard, hein, ou voi ali, hein. Voilà. La, i fo bien tourné. Mèm o vizuèl, ou voi ke sé de trè bon. Voilà, in ti kou a droit, in ti kou, anfin, in ti kou desou, in ti kou desi, hein. Voilà. Voilà, hein. Donk la, apré, in instan, ou sa koup ali. Ouais, bin, mi va koup an dé. An dé. Parske, bin, apré, mi pé koup an troi, an kat. Ouais. Tout va dépann dé pèrsone, hein. Mé la, èksépsionèlman, konm néna in pé la di amoin, mi fé antié, é néna in pé la di i koup, donk, mi koup la poir an dé. Mé sé pa in poir, sé dé sosis. Koup lé sosis an dé. Koup lé sosis an dé. Voilà. Voilà. Bon, lé bon. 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 Va pran son... Bon, ma mèt salad la, mé lo konm si fé salad, hein. Sé le dékor. Ah, le dékor. Sé kan mèm, la, i mont an apré. Magnifique d'avoir des saucisses sur un fond vert, hein. Ah, maintenant. Un fond vert. Atansion, ou remèt in ot afèr desou, hein, non, non, parske François la mi, ma la pèr kan François na in fon vèr. Ah oui, ali i èm fon vèr. Parske li risk d'anlèv se fon vèr la, mèt in ot zafèr an dsou, li, hein. Donk, si sa mèt sa, ma mèt sa si la tèr, ouais. Hein. Non, non, mais pour les gens qui regardent, non, un fond vert au cinéma ou à la télé, c'est une couleur où on peut le remplacer facilement par une autre couleur ou bien un autre paysage. C'est ça, François, hein ? Exactement ça. Voilà, hein, donc, pour les, les initiés comme nous, y a pas de problème. Voilà. Mais les gens ne connaissent pas qu'un fond vert, on peut tout faire. C'est pour ça qu'il faut pas s'habiller en vert quand on vient à la télé. Voilà. Faut jamais s'habiller en vert quand on vient à la télé. Voilà, donk, ou koup an dé. Mi koup an dé parske... Mais sauf que quand on vient à la télé, on peut quand même faire le vert. Ah ben, néna i fé. Kisa i fé pa ? Amoin le promié. Le vèr la zamé tié moun, hein. Voilà. Ben, voilà, hein. Bon, quel verre ? Verre d'alcool, non, hein, avec modération quand même, hein. Jamais, jamais, jamais. Hein ? Ouais, ouais. Bon. Par kont, bon, donc là, tout est dans le geste. C'est un peu comme quand vous étiez un clavier. Comme un clavier, la délicatesse. La délicatesse. Fais voir, fais voir. En plus, sa kouto Jean-Claude i koup bien. Ah ben, sa kouto, sa koup, waouh. Hein, é kan di kouto i koup bien, i koup dé par dé, li, hein. I koup par dé, mé bon. Regard sa, i poz solman, regard. Mont azot, hein. Karès ali solman. C'est un caresse. Un caresse. François, mi savé pa moin ke David Louisin té in malbar. Non, non, mi savé pa moin. Alors, explique-nous. Non, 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 mé regard kosa néna dan le bra, hein, tout lé an or, la. Non, non. Mé tout an or. Non, mé sa... Non, non, mé sa lé rézèrvé rienk pou nou, sa. Non, mé ou koné... Sa nou ki fé sa. Mé regard ali. Non, mé Cap Saint-Paul, la, li la pèr de, atansion, li tonm mal vi kan li vien shé ou. Ah, donk, li lé oblizé. Ah bon, sé konmsa, alor. Non, kado, mon garson, moin néna in super garson, mi sali. Koman li apèl ? Luigi. Luigi, Luigi, voilà, mi sali ali, mon garson lé super zanti, sé momon i aprann bien lékol. An plis, li la gingn son bak avèk mansion é tout. Ah, super. É li la di koman son papa lé zanti avèk li. É li la ofèr son papa pou la fèt dé pèr in mont. Non, mi port pa la mont, mé mi port la mont parske mon garson la ofèr amoin. Voilà. Mé pa ninport, hein. Nouvèl zénérasion, hein. Ouais, bann mont, bann style, mèt, hein. Ah, style. Hein ? La mont i fé mont. Mé sa va, coucou, comment tu vas, toi, Cristal ? Fais un bisou. Té, ah, non, té. Lé pa posib, ou fé pa in bizou. Ah. Alor, sa sé nout kopine, sa. Nout kopine, Cristal. Regarde, tu vois François là-bas ? Tonton François. Hein ? Eh, tu manges saucisse, toi ? Non. Tu manges pas saucisse ? J'aime pas ça, ça. Tu aimes pas ça ? Non. Mais tant mieux, il y aura plus pour nous. Bah oui. Hein ? Voilà. Voilà. Je veux saucisse petit. Ah ben, il y aura des saucisses petit. Oui, la saucisse petit, là. D'accord. Saucisse rougay. Bon. Hein, saucisse rougay. Ça va ? D'accord. Allez, allons. Allez, on y va. Ah, saucisse pétée. Alors, maintenant, on connaît comment il marche. Non, toujours pas. Té, mon, ah, voilà. Parèy. Ah, la... Voilà. Alor, moin, mi fé a mon fason, koman mi fé ? Mé la, mi aromèt lo sosis dan luil. Mé mi larg zoignon pou ke lo zoignon i pran lo gou lo sosis. Tout de suite comme ça, alors. Ah, moin, mi fé konmsa, hein. Ouais, ouais. L'oignon était déjà découpé, hein. Voilà. Hein, fini voilà. Koupé, tout. Fini koupé. Parske talèr la, hein, avan ke nou tann kozé la, hein, li la prépar son zépis, li, hein. Voilà, donk son zoignon lé la. Voilà. Ah, moin, mi larg ali avèk konmsa, de manière à ce que, kan li frit konmsa, la, li pran lo gou de zoignon. Voilà. Alors, si demoun i demann konbien de gram de zoignon ou mèt pou lo sosis ? Ben, mi mèt in sèrtin gram, in sèrtin nonb de gram é in sèrtin nonb de kilo de sosis. Ouais. Voilà. Moin, mi fé konmsa parske sé sur mon nez, non ? Voilà. Parske demann pa moin, parske David Louisin, c'est pas un cuisinier, c'est un amateur qui aime la cuisine. Mais en tout cas, la cuisine est jolie, hein. Le plat est pas mauvais, hein. Lé bien, la, hein. Lé bien, le plat, hein. Ça va dans le bon sens. Ah, ça va dans le bon sens, là. Ouais, ouais, ouais. Bon, ben, nou arvien dan in ti instan. Kan lé zoignon sra bien. Zoignon va revnir in ti pé avèk lo sosis. É nou, sa va avèk lo tomat. Mé ou koné lèksprésyon fé sué lé zoignon ? Fé sué ? Ouais. Non, excusez-moi, mi lé onèt, hein, mi koné pa. Non, atann, ma pa di aou fé sué lé zoignon, la, hein. Ah, pa fé sué lé zoignon. Sué. Donk, dan in instan, kan lé zoignon sra fine bien sué. Hein, sé sa, hein ? Ouais. Voilà. Mé la, pa sa, regard garson Jean-Claude, koman pou gard amoin la. Ouais. La di amoin koman té la mèt piman ladan. Ah, si va di, ben, ékout, roz, ah, dizon, moin, parèy, moin, kan moin té jenn, moin té di amoin roz parèy ke sa. Junior, hein. Junior. Ou la pankor trouv létikèt Kanal Austral pou li ? Ah, kash la mark. Rougay sosis, la fé bien sa. Ah oui. Sa, li yèm sa, rougay sosis la, hein. Té, mé in garson, d'ailleurs, rougay sosis tou lé zour. Li manz rougay sosis. Non, mé li la... Ah, Ingrid osi. Ingrid, vien. Bah, big up à tous les rougails saucisses. É fé in big up à ta sœur aussi qui est en France. Ma sœur, à ma maman. À ta maman aussi, hein. Lé bon ? Oui. Hein, coucou maman, coucou Gwen. On t'aime beaucoup, Gwen. Allez, tomate. Tomate, tomate. La base. Sans tomate. Mais c'est pas grave, t'inquiète pas. Largé, parske lès pa lé zoignon brilé non pli, hein. Ah, ben ouais, ouais. An tou ka, néna bon koudmin, hein. Lo koudmin lé bon. Ah non, voilà, lé zimaz lé bèl. Ah, zot traka lé la. Zot traka lé la, lé vèr. Piman, hein. Ah, moin, ou koné, in piman, sé, sa sé la baz. Ah, moin, mi gingn, na difikilte manzé si ma pa in ti pé piman si lo koté. Ah, mé on va ramasser tout. Ah, moin, i fo amoin in ti pé piman. La, nou lès ali souf in ti pé. Lès ali kui in ti pé. In ti pé. Hein ? Apré, nou avien lès tomat, oh, larg in ti pé lo kor. É voilà. Hein ? Sa, sé la fin. É sa la, kan la fini la, voilà, lé dési. Tchao ! Bon, nou revien in instan, la. Alé. Hein ? Ma mèt in ti pé de sèl. Mé solman, la mi la, mi koup in ti pé, sa transpir in ti pé. Pou lo tomat. Ouais. Vréman, mi néna dé troi konsèy, bann dalon lé la. La mi néna in dalon, li lé la souvan. Sa bann doktèr an kuizine. Sa doktèr kuizine. Sa sé in dalon morisien. Ali, li fé mine frit, li fé dal pouri, tout. Santor, koté Santor. Vien azot koté Santor, zot va trouv ali. Saint-Gilles-les-Hauts. Saint-Gilles-les-Hauts laba. Ali, li fé mine frit, mé solman, mi koné pa si dedan son dal pouri, li mèt rougay sosis. Non, non, non. Mé pa tradisionèl, tradisionèl mèm. Tradisionèl morisien, alor. Tradisionèl mèm. Voilà. Nou kouv in ti kou é nou revien dan in instan. Ouais, lès ali ti fé, lé bon. Ti fé. Ti fé, lé bon. Sé la, sé bon. Sé bon. É ben, nou tourn si la fin, ben la, mi dékouv in ti kou, mi tourn in ti kou. É apré, sa va zis pou razout in ti pé zoignon vèr. É apré, mi tir in ti pé piman. In ti pé si lo koté, si lo koté, san piman pou sivadji. Ouais. É apré, si lo koté, nou mèt in ti pé piman. É apré, nou razout bien ti zoignon vèr pou anbéli in ti pé é donn in ti pé lo gou. Mé bon, alor. Voilà. Ok. Bon, ben, nou retrouv talèr. In soir, dési Kanal Austral, mi antann zot tout i kri : David, fé rougay sosis pou nou. Ma la fé. Mèm si moin lé pa in kuizinié, mé mi la fé, mi la fé, mi la éséyé. É aparaman, nou va oir talèr si lo rougay sosis lé bon. Lariv in gro samdi soir, konm lariv Kanal Austral, ma la fé rougay sosis, ma la domann azot, èske lé bon ? É ben la, sa va konmsa. Sa va gouté dabor. Apré, va dir amoin si fo zot i manz, oubien si fo mi arèt shanté, oubien mi arèt kuizinié. Mèrsi a tout. É gro big up Kanal Austral. Mèrsi pou tout sak zot i fé pou bann zartis La Rényon. Mèrsi ankor. Mèrsi Jean-Claude Coindin. Bon, mézami, lo rougay sosis fini. Mi koné pa si sa lé bon, mé normalman, i devré èt manzab. Lé tré bon. Mintnan, nou mèt lo ti zoignon vèr dési. É sa, kan i larg la, sa i larg avèk amour konmsa. Ay, mama, i larg ali konmsa. La, larg ali bien. Nou asézone ali bien konm i fo la. Ah, la vi. Ankor, mèt ankor, mèt ankor. Mé par kont, sa, ou koné kisa i larg zoignon vèr koman ? Sa, mon kamarad morisien la. Ma la ni avèk dé kamarad. Mon dalon morisien, ali, li fé mine frit, li fé dal pouri, li fé tout zafèr. É ali, kan li néna in problèm kouran, nou la pas par isi. Par isi. Ali, li mèt kouran dan la kaz demoun partou, voilà, dan nou lé o kouran. Nou éséy èt o kouran. É mèt azot o kouran. Voilà. Mé voilà, nou lé o kouran. Mé par kont, lo kamarad David. Kamarad David la asiré se soir. Li la asiré, li. Fransman. Li la asiré. Mi éspèr. Ah ben, ékout, é an tou ka, mi éspèr ke zot tout va bien manzé. An plis, sa lé la. É an tou ka, ben, moin, mi di azot mèrsi ankor. In gro big up. In gro big up. Ouais, konm di Jean-Claude, big up. In gro big up. Gro big up, Kanal Austral. Jean-Claude. É par kont, si zot la bezoin amoin, apèl amoin. 06 92 611 811. Pa pou fé la kuizine, mé pou shanté, oubli pa. Non, mé... N'est-ce pas, Christelle ? Ou la oubli la fraz fétish. C'est quoi ? Ézit pa. Apèl amoin. Ézit pa. Mi atann azot. Voilà. Sé la ke sé bon. Ouais. Mèrsi ankor. Nou artrouv Kanal Austral é bip, bip. Sosis la lé zoli, ousa sa i sort sa ? Ékout, sa i sort Salazie. Mi pans ke rienk Salazie na sosis konmsa. Fransman, mi koné pa kisa ou lé, mé ou va konèt aou parske Jean-Claude Coindin la ni ashté sosis avèk ou Salazie. É sé la ke sé vréman bon.